Statt iwwer en Landrat sein Hundstreck schreibt Kathi jitzert aus Gmorblau die Gschicht eini iwwer sei große Huif beim Kaiweziehn. Der Hubert werd widder gut mit em Gregor und der Patrick fangt widder beim Brunnerwirt an. Und der Hubert fangt widder als Gschäftsführer beim Brei an. Und alle miteinander feiern des, dass die ganz Brunner Frindschaft widder zammkomme is. Der Flori schmeißt zentnerweis altes Papier in Brunnerwirt sei Dreckkisten eini. Des fliegt awwer auf und zur Straf muss er nachher a Monat lang an Pfarrer sei Kuche putzen. D' Annalena bleibt mit seim Lieferwagen auf der Straß liegen und der Mike hilft ihrer widder weiter. Mehrer is awwer net. Der Tiroler kimmt, dass er bei ihrer sein Glump anholt, und sie möcht mit eam reden, awwer er will nix mehr von ihrer wissen. Der Landrat verredt sich und sagt Kompott statt Komplott. Und als Zwiefall muss er so driwwer lachen, dass er selm im Radio falsch sagt vor lauter Kudern. As Hummerl muss er auf en Landrat sein Hund aufschauen. Der siecht auf ihrem Handy en Film mit eren Socker und geit koi Ruh nimmer, bis dass er en kriegt und zerreißen darf. D' Rosi möcht widder mit em Sascha anbandeln, awwer der stopft jetzt der andere aus Preißen, wo eam liewer is. Der Flori und der Chris möchten beim Schafkopfrennerz gegen es Hummerl gewinne. Und zwängs den locken se's in d' Amtsstube und sperren's dort ein, damit dass d' Spad zu der nächsten Runden kimmt.